this point, Nigeria is a joke, a very big one. Let me tell you a very sweet story. All of us know wetin dey happen inside Kano State, wey tribunal sack the governor inside that state, the candidate of the NNPP. Dem sack am. The man carry im matter enter appeal. Appeal too sack am. But na this sack wey appeal do, na im funny pass. Una know say after dem sack this guy, the governor of NNPP, that governor inside Kano State, they were now demanding for CTC. Oga, give us CTC now. Judges, give us CTC. They were delaying. Judgment that was delivered since 17th of, shey na this month? They no gree give CTC until on the 20th, which is Monday. They finally released CTC. Wetin dey inside the CTC? E dey very laughable. The body of the CTC is saying a different thing. Conclusion is saying a different thing. The body is saying, "Ewo, we have sacked you, the governor of Kano State, the NNPP candidate." But inside the conclusion, they talk say, "Ewo, the NNPP candidate, which is the governor of the state, remains the governor of the state." In fact, they awarded 1 million naira to him. Wey be say APC go pay for the 1 million naira. Una dey hear me? In this case, what should happen? Should they go to court? Make dem go Supreme, because wetin appeal talk with mouth no be wetin dey inside paper document wey dem give. The paper wey dem give NNPP no be wetin dey inside o. So what should we do at this point? Make e no be like say I dey talk too much. Abeg, help me listen to the press release or press conference that was done by the NNPP as e take touch this matter. Maybe una go understand am more. Ngwa, watch. We all know that the appeal must be filed within 14 days. Now, we wish to inform the world that we were finally able to collect the CTC yesterday afternoon. Ladies and gentlemen of the press, to our greatest surprise, the CTC showed that the judgment delivered by Honorable Justice Moore Asemo Abraham Adume, JCA, and concurred to by Honorable Justice Bitrus Yarazama, JCA, and Honorable Justice Lateef Adebayo Ganiu, JCA, is actually in favor of our candidate, the governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf. The speech we have given to the pressmen, we have attached the page where this thing was clearly and boldly written and signed by the presiding judge and the registrar. At page 67 of the extant judgment, in his conclusive findings, held inter alia, one, this is the submission of the justice who read the judgment. In the circumstances, I resolve all the issues in favor of the appellant. And who is the appellant in this case? Engineer Yusuf Abba Kabir. And the judgment went for further that the judgment of the tribunal in petition number EPT /KN /GOV /01 /2/2023 between the All Progressive Congress, APC, versus INEC and two others, delivered on the 28th day of September 2023, is hereby set aside. That is the Court of Appeal in their conclusive finding. The judgment went further. The sum of 1 million naira only is hereby awarded as costs in favor of the appellant. And who is the appellant in this case? Our governor, Engineer Abba Kabir Yusuf, and against the first respondent, which is APC. Ladies and gentlemen of the press, this is the complex situation we are as a political party, and our candidate have found ourselves. If at the point of delivering the judgment, there was a pronouncement that our appeal failed, but the CTC of the same judgment, in its conclusive findings, actually resolved all the issues in our favor and even awarded costs in our favor against the APC, this definitely is a riddle. You don see am? I no know why all these things dey happen since wey Bola Ahmed Tinubu became the president of Nigeria. Make una also no forget say the judgment that was given by the appeal court sitting as the tribunal court for the presidential election, when the parties concerned asked for the CTC, what was the CTC that was released to them? They released a CTC that was written on President Ahmed Bola Tinubu's legal team, their letterhead. Na im they use do their wetin? CTC, which is confirming to that rumor that we heard that time say, ewo, ewo, they have written judgment and given to the tribunal, the appeal court sitting as tribunal for the presidential election case. Say they don write judgment give them. That alone confirmed it, because how are you giving me CTC of a judgment that you delivered, and na the CTC you carry am put on top letterhead of APC presidential candidate in legal team? Does it work anywhere? They said na error, na error. Okay, let us assume now say this one wey happen inside Kano na error. Let's assume say na error, because all these their appellant, all these their respondent, they fit confuse themselves. What now happen to the money that they awarded to NNPP? Say make APC pay 1 million naira for wasting their time in court. What happen? That one too na mistake. See, make I clear una now. Who no wan hear, make e no hear. This country is gone. There is a total capture of the judiciary. There is a total capture of INEC. You see this case? If I am you, that governor wey dey inside Kano, say they say your name na Kabri, wetin, Musa, wetin, wetin, wetin be your, anything wey be your name, e no concern me. If I be you, I no dey go Supreme Court. Because the CTC that was given to you, the conclusion part says that na you win the election. So what are you going to Supreme Court to do? Wetin you wan go Supreme Court go do? That judgment na your judgment, na im be that. Na when they come carry money come give those judges wey run this matter, na im they go change. God come catch them, they no change the conclusion. Na the conclusion be the koko. When person don write 10 paper finish or write project finish, you understand? Na the conclusion part, na im summarize everything wey that person don do. Your conclusion now, e don summarize the body of that CTC, and the conclusion said you are the winner of that election. So if you like, mumu dey go Supreme. I don't know wetin you wan go Supreme Court. Okay, you wan go Supreme Court, go challenge your own victory. No try am o. Stay there, no go to any Supreme Court. Nobody has, na them now, na the APC now, na dem go go Supreme Court to challenge your victory, because what they gave you shows that you won the election. Check it now. If una like, make una mumu carry una sef enter Supreme Court. I don talk finish. I go see una later. For centuries, the Ijele has been a revered masquerade in Igboland, a predominant tribe in southern Nigeria. The Ijele is a grand spectacle that commands respect, awe, and celebration. Today, Innoson Vehicles brings you the Ijele in a new form. A majestic, robust, and monolithic pickup truck designed to leave an indelible mark in the annals of automotive history. Ijele don enter. See the vibe wey dey go. Innoson Vehicles, Africa, Bolugo. Ijele nọ n'ọgbọ. The Innoson Ijele is equipped with a powerful 3.0L turbo engine and 4WD to conquer any terrain with ease. Make way for the Innoson Ijele, Innoson vehicle, the pride of African roads.